Nele Enhla nasezansi ngiyababingelela abehwanqa eladla amanye amahwanqa ngoba ladla upiti kwabaseMgungundlovu, inkomo yabuya yodoka soShangane, ezinye zofa umdlebe, imbuzi kaDambuza abayibambe ngendlebe yabekezela njengekamdlaka ngasentshokozeni, nayibambe ngendlebe yadabula yaqeda amadoda, indiha lebabayo njengesibhaha sona simababa kumahashanga. Usinquma khuluma bakuzumoya abaseyitheni nabasemakhaya, isilo sakithi eMgungundlovu leso, isilo uDingane, ngethemba basaphila abezulu eliphezulu, sisaphila thina kwaSokhumalo nina beqhawe. Kunesisho nina bezulu eliphezulu esithi ukuya ngamagama enkehli nina bezulu eliphezulu. Uma ngabe umuntu ethi kuye ngamagama enkehli kusuke kwenzeke njengoba bekwethenjisiwe nina beqhawe ukuthi kuzokwenzeka ngaleyo ndlela nina bezulu eliphezulu. Isibonelo nje, uma ngabe umuntu ethi kuwe kusasa uyokunika isipho esiwu-1000 rand, ebese-ke ngakusasa akunike ngempela leso sipho, kusuke kuye ngamagama enkehli nina beqhawe nina bezulu eliphezulu. Inkehli-ke nina beqhawe kushiwo umuntu wesifazana noma ngithi intombi yakwaZulu esikhehlile isicholo nina beqhawe nina bezulu eliphezulu. Uma ngabe umuntu ethi kuye ngamagama enkehli kusuke kwenzeke njengoba bekuthenjisiwe ukuthi kuzokwenzeka ngaleyo ndlela okusuke kwenzeke ngayo nina beqhawe. Baphile abezulu eliphezulu, baphile abesilo sakithi kwaDukuza. Uklebe ngimbona ukwehla kweyikamancengeza, kwathi kweyikaphungashe wanyamalala. Ugawu bazawuluma bazawuliphimisa, bakhumbula amagawu abebesi, igwija likamdlaka ligwegwe lijezi abasini bengoma. Isilo sakithi kwaDukuza leso, isilo uShaka. Baphile abezulu eliphezulu. Balele, balele bayindunduma.